Kailanpur Ardi Block bai khopjak Gadi Hatai Kamini Bukuk Moni Deworma bwsaiti thangjak Sompurai Dewormani sajak Mili Deworma bisikni romui belai sakhamya wngwi tongo tei thongoro klaijak rang puisa bialni bai sakhamnogo twlangwi kaham doctor bai treatment khlai manjaya buk Mili Deworma no kha gwnang takuk tei bukuksong ni chubachu nangwi tongo bukuk Moni Dewormani sajak Mili Deworma haini bai lukurok thani chubachu sanlaikha nukungni bwkhak tei kha gwnang takuk tei bukuksong borokni account detail norokni screen bwskango rijak chubanai muchungwi tongnai lukurok chubajak baidi bukuk Moni Dewormani sajak Mili Deworma no. Lungkangkai kenarang nayui mutera sa sekal semana ka di kangkai tai so lumu ika hasi hamya angkangkai daktor bot thangka uzabari bot thangka uzabari thangka angkai mutai khaje nei pun mak ma bari paye mutai khaikya ingkan tak mo ma paikya to go ma paikya asengno daktor kayu onok ni ara trang mani tai kaisen daktor mo khai ang manya bo aku telang makai telang kangkai jibi bot itong ni mani ang tong mulia rang keri hine adino engka doktor kai bot itong ni hine hingga no ngai sarang rang keri yang bot itong ma yang nai telang na simi ji phayo hine nai pekata ngai bo hine bot itong ma kai hamta hine engka ang tong ma ya sar hine kata ngene nono bot itong dai hinsa hine hinsa kata nuko dong thani ang ko sanna ka sajo thansina te an bwsajak naina bagwi baira pham talang nai na hin tongo je oro to paikha bo paikha tila bo paikha jaga bo paikha hingai ang abo kisa lukurong samani sajo naikha ta baira talang phana ang nairi naisina hinai ang hin tongo isukulu pori tongo khas Kailanpur isukulu Class 9 na pori tong mani na angkai lungkang kai pori malia ngai lu haya kala ngai pori malia bo thang isukul bo thang malia himalia angkang kai ba samne kai Wishlaki Deworma Moni Deworma Mili Deworma khas Kailanpur